Аибашьра раԥхьатәи амшқәа инадыркны Заур Анҭиа Маркулаа рҵеицәа реиԥш ибжьы ршьҭыхны иԥсадгьыл ахьчара дгылеит. Аԥсуа гвардиа далан, анаҩс агәыԥшьара аҭын аҿы деибашьуан, иҩызцәа иргәаладыршәоит згәы меиҭабо аӡә иакәны дшыҟаз. Уи иара ҟазшьала убас дан, дуаҩы ҟәымшәышәын, аха афырхаҵара, аарԥшра анаҭахха, ҟаҟәымкәа ҳара нас абас ҳанеиҿаҳа, ҳанеилаҳа, убра ари Аԥсны дафырхаҵоуп, афырхаҵара ирԥшит. Иара ахәра аниоуаз, уи нас имацарагьы имоуӡеит, уа ахәрақәа зуз рацәоуп, Реваз Ԥачлиа ахәра ду ӷәӷәа иоуит, Тариел Гәыниа ахәра ӷәӷәа иоуит, Анзор Кәыҵниа ахәра ӷәӷәа иоуит, Шьурби Анқәаб хәаԥтәын иԥсҭбара далҵит, Перулаа хаҵан дҭахеит, Рудик Хашба Ԥақәашьтәын иԥсҭазаара далҵит, Руслан Блаба Аԥсны афырхаҵа дҭахеит. Убра дара гәыԥ бзиа рыманы, Заука Гьаргьиа ҳәа Маркулатәын убригьы напхгара риҭон, ажәылара далахәын. Аԥсны афырхаҵа Заур Зарандиа Тамшьтәи адесант аиҿкаара даналага, Заур Анҭиа уи далалоит. Усҟан дара рнапы ианыз рацәан. Уаагьы ақырҭқәа нас ҳаӷбақәа реихсра иалагеит, атәылахьчара министр ахада Владислав Арӡынба иприказ иҟаиҵаз, 23 мш амҩа аанкылатәуп, 23 мш акәым, еиҳангьы инаҳкылеит, 10 мшгьы инаҳкылеит. Абаталион иаицыз абжаҩык абџьар еицақәырхәон, аха ҩба-хԥа гәыԥ, абри Шьараҭын агәыԥ ҳәа ҳара иҳаман, са сызлаз, Ерцахә агәыԥ ҳәа ҳаман, зхатә гәаԥхарала иааз, Хәыдои ҳәа группа ҳҳәон, 100-ҩык рхадацәа, нас убра Блинов Иура ҳәа напхгара азиуан, нас уигьы зхатә гәаԥхароуп, амҩа ҳцәырҵны, абас ажәылара мҩаԥаҳгар акәын, ҳкомандир иааԥҵәаны иуҳәозар, Анҭиа Заур ахәра аниоуз, убас иҟалеит, абас 3 метрак, 5 метрак ақырҭқәа ртанк ҭаҳархеит. Аибашьра ианалага, Анҭиа рҭаацәара рҟынтәи ԥшьҩык аишьцәа абџьар шьҭырхит, урҭ рахьтә ҩыџьа хабарда ибжьаӡит. Ашәура сҭахын, исылшоз, нас агәабзиара сымаӡамызт, вообще ԥыҭраамҭак сышьҭан абольницаҿы. Нас уантәи сыбналеит, больницаҟынтәи. 12 мш сшьҭан, нас аҽазыҟаҵара салагеит, нас абри аспорт аганахьала абџьар укыр акәын, ари укыр акәын, аҽазыҟаҵара салагеит. Нас адесант сахьынҳалан сааит, убри нахыс ашәура салагеит, иахьынӡасылшоз аҵара саҿын. Лаврент Гәниа игәалаиршәоит Заур аӡә ишьҭахь дышгыламыз, акырӡа дласын, ахы дазнеиуан, иҳәоит иара. Аиҩызараҿы акәзар дыгәра ган, иқыҭазы игәы былуан, ихы аӡыргара бзиа ибомызт, рҳәоит дыздыруаз. Зегь ҳаԥхьа дымгылазаргьы ҳагәҭа дгылан, ҳахцоз дҳацын, иҟаҳҵоз ҟаҳҵон, атәыла зарбгаз ҳәа аӡәгьы дыҟаӡам, аха иҳазацәа иҳалшоз ҟаҳҵеит. Ашьҭахь захьӡыз издырӡомызт, ахысра анаҭахыз ахысран, дышкамыжьӡакәа агәақьҳәа дышгылаз дхысуан, ус иара иԥсаҭа бзиахааит, иарагь хәыҷын, са сҩыза акәын, аха дышгылаз дхысуан. Ана, шыцәкәара, убра асменахь ҳныҟәон краамҭа, абар Алакәыд дааиаанӡа, Алакәыд данааи, абаржа еиҿикаан, абаржа ҳанҭалан ҳцеит. Уаҩразын џьыԥ ҟаны исыҭҳәауа ҳәа иусҭоз ҩын абри Зурик. Сара еибашьҩык иаҳасабала, сҩызцәа рыхьӡала, иахьа Зурик Анҭиа имҩахь днаскьаҳгоит, Аԥсны атәылахьчара аминистр алархәны ишахәҭоу еиԥш, афырхацәа аиааира ду иаҳзааргаз инаунагӡаны, аҿар хазына ҳамоуп, иаҵааӡаны, абас Аԥсны шәны икакаҷны иҟалар. Фатима Гергиаԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра.